Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх енчен малашне те пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Ялсенче ӗҫлесе пурӑнакансене те хушма тӗрев пулӗ. Агропромышленность тытӑмӗн аталанӑвне правительство ҫуртӗнче иртнӗ анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта ҫӗршыв шайӗнчи специалистсем те хутшӑнчӗҫ. Пӗр-пӗрин пӗлӗвӗпе паллашса ӗҫри ҫитменлӗхсене сирсе ямалли майсем те тишкерчӗҫ. Ял тӑрӑхӗнче ӗҫлеме пултаракан специалистсене патшалӑх пур енӗн пулӑшать. Анчах темшӗн ҫамрӑксене вӑл та хавхалантармасть. Ларӑва пухӑннисем ҫӑмӑллӑхсен виҫине тата та ӳстерме сӗнчӗҫ. Калӑпӑр, Ростов облаҫӗнчен килнӗ хӑнасем налук пайне чакарма ыйтаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлеҫ те кайран ӗҫленӗшӗн ҫав ӗҫ укҫинчен вӗсем пурӑнма пурӑнмалли кил-ҫурт арендовать тусан вӗсенчен тата налук тытса юлаҫ. Вот вӗсем ӗнтӗ палӑртса хӑварчӗҫ ҫак налуксенчен ҫак ҫамрӑк специалистсене налук тӳлеттерес мар тесе ҫак сӗнӳсем пулчӗҫ. Пушкӑртсем ҫамрӑк представитель те пӗрне. Вӗсем манче кашни ача яла, кашни ҫамрӑк специалист яла пурӑнма куҫсан, ӗҫлеме куҫсан, если он диплом пулсан те хӑйӗн специальностӗпе, если вӑл очно вӗренсе пӗтернӗ пулсан, университет или техникум вӗренсе пӗтернӗ пулсан вӗсем подъемный теҫ вӗсене, малтанлӑха укҫа параҫ. Хальччен вӗсем 500 пин парса пынӑ кашни ҫамрӑка. Федераци шайӗнчи ҫамрӑк парламентарисем те ку шухӑшсене ырларӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене агропромышленноҫ аталанӑвӗн комитечӗ пӑхса тухӗ. Ҫамрӑксене яла хӑварма, унта пурӑнма майсем туса парассипе пирӗн республикӑра та пулӑшу мелӗсем чылай. Паянхи кун ҫамрӑксем яла килсе предприятине пӗр ҫулталӑк ӗҫлесен хӑйсене тӗрӗс кӑтартсан ӗнтӗ вӗсен ертӳҫи пирӗн пата заявка парать те вӗсене вара патшалӑх кил-ҫурт туса пама пултарать ял тӑрӑхӗнче. 95 проценте таран саплаштарма пултарать специалистсем. Ҫак хуҫалӑхра 5 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫак ҫуртӑн хакӗнчен 10% тӳлесе ҫак ҫурта хӑйсен илме пултараҫ. 10 ҫул ӗҫлесен пӗр процентне тӳлесе илме пултараҫҫӗ ну, рыночный хакӗнчен. Ҫавӑнпа ун пек пулӑшу та пур. Кашни ял вӑл пӗчӗк ҫӗршыв. Унта такам та кирлӗ. Вӗрентекен, культура ҫынни, тухтӑр ҫӗр ӗҫченӗ. Вӗсемсӗр ялӑн малашлӑхӗ ҫук. Ултҫӗр ҫичҫӗр учитель кирлӗ паян ял тӑрӑхӗсенче, ултҫӗр ҫичҫӗр врач кирлӗ. Ҫавӑнпа пӗтӗм специалисты, пӗтӗм пӑхмалла ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене кӑна мар, вӗсем валли те условисем туса памалла. Пур вӗсен тоже земский доктор, земский учитель тӗрлӗ программӑсем. Но унта нумайӑшӗ 5 ҫул ӗҫлеҫ те каялла хулана куҫса каяҫ. Ҫавӑнпа вӗсем валли ялтан каялла куҫса кайччӑр тесе тоже условисем туса памалла ялтан. Нумай тӑвӑнать паянхи кун. Чӑнах та кашни ҫул 5 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрса пыраҫ. Пинӗ-пинӗ объект кашни ҫул хута кӗрсе пырать. Но ҫав вӑхӑтрах нумай тунӑ темелле, но ӗҫлемелле те тата нумай. Малашне кунашкал ыйтусене ҫамрӑксемпе тӗл пулса сӳтсе явӗҫ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса пама май парать те. Пӗрремӗш утӑм турӗҫ те. Ларура Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗ ҫумӗнчи Ҫамрӑк саккунҫӑсен палатинче тӑракансемпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнчи Ҫамрӑксен палатин хастарӗсем пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.